Zar veruješ vo mene? Ja sam liksur što gi ruši site zemski doblesti i veke odavna. To ne sum jaz, to je nekoj što me štima, što da zboruvam. Ja sam čovek koji žive za vlast, koji se plaši da se trgne i ne znam da li ostana, bar malko česno svo mene, ili se politika tako izvede. Pogledni, ke vidiš samo jedan običan poltron bez nadež za evolucija. Se koji opit da me zezaš, ke ti se vrati kako tender vo moja kolumna. Sam meni umoren, tupam očajno za lažni $1.000.000. Jedinstven razlog da продолжам да виреам и нема начин да се подобрам. Се што треба е да ме изплескаш, да ме изплескаш, да ме наплескаш. Да